Apoiu ne'e entrega liuhusi Asosiasaun Komersiál Komunidade Xineza Timoroan iha Timor-Leste ba Federasaun Frente Kaixa Klandestina no Grupu Feto iha Asaun Real Caviar, hodi halo distribuisaun ba vítima inundasaun sira iha Dili. Apoiu ne'e hanesan amizade no solidariedade ida husi Federation of Timorese HK no Asosiasaun Timor Ethnic Community of Victoria iha Austrália. Hafoin simu apoiu nesesidade bázika sira-ne'e, reprezentante Kaixa Klandestina no Grupu Feto iha Asaun Real agradese ba xineza timoroan sira iha Austrália, tanba fó ona apoiu umanitáriu ba vítima inundasaun sira iha Timor-Leste. Emprezáriu xineza iha Timor-Leste, Austrália, tanba ho situasaun ida ne'ebé mak maluk timoroan iha ne'e hasoru, tanba liuhusi sira-nia sakrifísiu, liuhusi sira-nia tulun, i ho hirak ne'ebé mak sira fó mai, ami bele hatutan nafatin ba inan-aman sira ne'ebé mak agora daudaun afetadus i balun to'o agora seidauk hela fatin, seidauk iha, buat hotu la iha, ida-ne'e importante la halimar ba tulun ba sira ida. 250, iha Bekaa, iha fatin, iha Beduku, iha Kasnafar, iha Becora, agora ami simu tan balu husi Tibar. Ami koko atu to'o iha ne'ebá, ho kbiit ne'ebé ami iha. Mais ou menus bele hakmaan netik sira-ne'e terus ba loron hira. Ami organiza ne'e, ami tanba ami sei fahe halo pakote, halo package. Entaun, ami hanoin se semana ne'e remata, ami bele halo. Prezidente CCTO, Kathleen Van Ha Gonçalves hateten, apoiu ne'ebé Asosiasaun Xineza Timoroan iha Dili fó ne'e fasilita husi asosiasaun xineza sira iha Austrália. Agora daudaun ami akompaña iha organizasaun barak maka hatún ba, fó apoiu ba ita-nia vítima sira. Ami mesak de'it, iha tempu barak ami labele kompleta hotu servisu sira-ne'e tempu barak. Hodi nune'e ami fahe ba organizasaun balu-balu, fahe ba iha ita-nia grupu sira balu-balu, hodi bele fó tutan apoiu sira-ne'e ba tulun maluk sira ne'ebé presiza ami-nia tulun. Totál dadus vítima ne'ebé Federasaun Kaixa Klandestina rekolla hamutuk 200 resin, husi númeru ne'e uma-kain balun hetan ona apoiu no balun seidauk. Tuir planu iha semana ne'e sira sei halo distribuisaun sasán nesesidade bázika sira-ne'e ba vítima sira. Abraão Amaral, Dilma Suzeti, GMN.